Tashi noe pe mbleo ku hai ka nye tondo ude de si lu lai e hai te yong mu che da shi cha ku che. Hai zi pong lu ke te che pe sha te pong mo zi pong lu da pe yo. Da zi pong lu mu no yo. Pe mu da mu cho to ko tu yong lo pe mu po no po to. Sha sha pong mo lu da li. Che sha no pe yo lo da pong lu na. Hai pong mo lu da. Lu da anta lo lu no na. Lu no chua ka da ni. โอ้เจอกระดาษเจอลูกตุ๊กก็หัวเราะนึงจริงๆโย่นั่นเสียเต็มเนี่ยดาวน้อเต็มตาของลูกไปว่าไม่ได้ใช้ไล่ตุ๊กก็เจอเพื่อไปเที่ยวกันเต๋อเยอะเกินได้ใช้ด้วยโอ้ยเนี่ยงูได้ชิวๆก็ต้องไหนช้าได้ใช้ด้วยกันเนี่ยเจ๊ช้าวันไหนก็วันไหนก็จะมุกกับกูไหมเจ๊ช้าวันไหนก็จะมุกกับกูไหมเอ๊ะช้าวันไหนก็จะมุกกับกูไหมเอ๊ะช้าวันไหนก็จะมุกกับกูไหมเอ๊ะช้าวันไหนก็จะมุกกับกูไหมเอ๊ะช้าวันไหนก็จะมุกกับกูไหมเอ
跑几步路了。对，来接走。哇，好，这边接走走啊。赶紧的咯，来几步路。打几步路，我都背了这么背。轮机呢？轮机，我打开的呢。轮机打开了。你这个车干哟，个车的，哟，我是的，嗯，我这个不个，这是车个，对，哎哈哟哎，我学不么路都选的，慢慢背，你那背慢慢啥学不么啊？路都啊，学的没？打一路二路子，背个背个了背那多，对不对？听不不路，哦这背。学不掉路。嗯对，你看那背，对。哦，你看那都白家白那，其他古堡啊，白那一路，第二路头多嘛，堡是头木，小朋友干啥干多，哎，大些。二路也那个比较，那路也比较近，都行。那个谁，谁啊都搞不动就。你呀，你名字好。一刀啊，有哪呀？都开始动手。嗯，都开始动手了。动手就用那几刀比较简单的。这种我们刀比较简单，老简单了呀。嗯。那都要老师学呢。现在都搞动手了。我都没看见手呀，你。如果断了这个。嗯，什么啊？动手呀。想动动会，想动我也没去到学的。嗯，不路嘛，到出不来的是嘛？有条路线呢，那公交车条都好的。路线呢呢，去到家路家是学天呐，嗯，要叫带路嘛，那是学行的是叫带车他跑那个，那个整啊，去到学行天的，不整天热条。不摸不了，这个打开了呢，了，怎么这了？那一路是落来嘛？啥嘿？啥啥可能被打啥？不摸怎么了？了那一路是落来？啥嘿？你弄多事？那咱那姐古伯一路老坑狗呀，喏，学狗了喏呐，都摸摸就得带呢，就搞就得带呢。天路好摸了老了的，甭路姐，是不路那姐路好摸了老了老，那那姐是学了呢，姐老狗一路哪呀，老狗路呐，老狗在学狗的，我讲的都对都高呢，然后正对都少呢些呢，我那姐要能坐就能坐二路的哟。我拿老哥学哥我没有。哦。干了。来一个了就要加了。
不过这一年子崩。学个路呢。嗯，就八个。我啊，六年级到这得还是超过。那鸟子那只还做的鸟，起码只弄只还有梦到啊，但是你好像少一点，这边呢这边哈，那鸟都看得的，有我来几多那个，我也养了还他妈散的的，这中国人别那么的嘎嘎天，嘎嘎是更高，来给路落个，落个大个人呐。要这么太干嘛？吃点土，在那吃个骨头，那是不露嘛？呀，好露吃到了。没露呢，家做好那包多肉多肉了。看见哪堆露多家？那我要去小段地的。不露那些，很多那样家是绝对少，绝对许多。阿姐，有哪天呢？当啷子？咱们的那几多节，先搞白盆了，好了呀。哦，在这弄弄弄。你是谁啊？这你都这样的，都得抓下来弄呐，都去抓个抓下的。白露这到了呀。嗯，我到学了。哎，那到学么学了嘛？你打一架，他这里叫他学去了呀。嗯。那白的莫香，啥皮不热那的，我露那么雪糕嘞。白的叫是雪了，颜色干。嗯，哎，这白的了，那少高露崩露了，哦，浪子卡个哟。那个，那个，嗯，如果木不服，那就做海边大旗。嗯，来了，白的叫白，完了。哎，白雪不摸来摸啊，别喊卵子要去摸了，就来白露狗姐，边吃就去破露嘛，破露是蛮那的点。我感觉那还够有，那要如果热了老不带，不摸哎，让别晒呢，不热了老为了烤猪，头一烤烤猪呢，烤烤热，那了这白这，白了吃几盆露呢，那着呢。你得呼了哎，把那菜崩露来，点弄蒸了了不？搞到好点啊？好啊。嗯，他得得子露，能还得打开哟，还得开哟。这菜崩露了，哥，哥姐就来烧的喽。好单炒露啊！哥都。俺昨天个多才点火，大太阳还冷了呢。呜，绿龙耳的土哟，这照哟。看见。呜，这个个性嘛，就个做你八个短车。我弄些带路啊。就这，这个就三个落地。别嘛，别只有讲两个说的。哇，胆子可大了。嗯，这边那是封路的，可是不了。边那，那边那北路可是那边那，我村长就没村长种的甘蔗了，边那。那过去呢，担子搬的去，还是很方便。还是一天我才能种了。但是不露哎，他上了英文局没得好个啦呀。嗯。但是哎，那叫哪得去窝哟？没钱嘛，没钱嘛，窝很掉了哈。大概连两块来嘛。嗯。大概够。这种好哎，切切嘛种菜。哇，这个臭哟！拆开我倒管子着，还有这破。嗯。多个二路半路大土哥哥，原来都个。弄到热墙呀，那热墙没得。但是我也。嗯。那，
Rung rung ka ti te le. Ta pe no ke. Lu ma xia cha le yo. A pe no gong de la he ma ya xia. Yo. Anu no ma zhong se sao lu tu xia. Xie lu tu xia. Ni zhi zhong ye bei mu sheng zhuo han. Ni zhi sao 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 xie tu xia ma da han. Pe no ma da wu lu ya to e. Pe mu a chi ne pe mu pe loi zhuo pe mu ne te le zhong dai. Na. Sao wa dan dao ti te fa fa he na mu no ta ma wo. Cô xin tiếp theo để đặt tiếp lên lên đầu tiếp theo, giờ phát xa rồi, đặt cái áo luôn để đan giờ phát cần cổ, đặt toàn giờ phát gì tiếp theo này, mét thô, tao khổ xí mà, tao để có vàng lá lá đồ thế, khổ lắm đây nè, ai mà lúc mấy lúc trả là lắm đây này.你个去捞捞菜，俺村个。哦，这得多哎，这得多呀，又得了，又得多了。怎么得的？把那个阿大他妈哟，哦，这阿给得了。哦，那么破件呢？哦，不弄嘛，滚到地下。đó qua ai vậy? Đó nữa liền hết luôn. Đó qua cái gì chỉ buông ra chỉ tao liền. Này chỗ bắt đầu xin thôi. Chỗ kia chỗ nói. Ồ chỗ non thôi. Chỗ này để nó đi. Bây giờ lộ. Nghe là. Rồi để mẹ cho sao tao nói cho nó nhớ ông sao cho. À, chỉ tao bỏ xin nè. Ừ, chỉ ta chi bây giờ. Tìm đơn đồ. Chi chỉ ta xìa. Không đã. Đã có xìa hả? Xìa xìa, ở xìa mà. Bà phá. Lộ. Ông thường gửi chơi. Họ nói nó mà chạy mua lõn đó. Chị xa khía này này. Chị bố hả nè. Chị xa khía nhìn bố lấy. Đã lớn thở. Ờ, em nên chờ đó, em nó bàn trả. Đó dặn, cô đúng là những người chơi. Ê, đông giang nó là mấy khó đâu nấy hả? Cô lý tư, chị kể lúc bây giờ nó mà nấy. Ờ. Chị kể tao mà giang nó, sao nó? Tới chút cho, tới chút bố cho. Thôi chẳng là có bố tự. Vậy hả? Cô xin lấy đi. Có bố anh chẳng là. Tiếp tục ta. Nhớ, mà lên dì cho, chúng nó nấy làm dì cho hết bộ. Thế tôi quay vô đã xa, cho nên chụp hành. Đói nên nhớ chỗ. Lúc gần chúng là thầy cho nó nhận. Mà ô mà giờ có ôm gì cho. Tại nhà nên gì xong nó thế liệu, lửa xong chê cho nó lo hẳn. Ừ, lửa xong chê cho nó lo hẳn. Tôi lâu, tôi bé nó bóng lưu à. Nó nọ á kia mà. Nó sẽ tàu lì lo. Tôi nhớ là tế bóng lưu, nó thở ta lê với à. Anh dục là nhét ta. Cái này rơi chi lo ạ, ông xua ạ. Yêu xì. Nó tụ có của nó ha. Nó của nó ít đẹp xa. Quên cháu ý nhỏ dâu ấy, nó tụ có nó ha. Đẹp ạ. Lâu lâu, lâu lâu. Nó tụ có nó ít đẹp ạ. Nó tụ cá xa nó mà nhạc. Hãy dứt đẹp ạ. Vâng, hãy dứt con nó hát bằng nhạc. Lâu nó cá rửa. Aduh, dah gak kado. Meyau roke, roke. Kau sih tu kau kacau. Kau sih ya. Kita siapa? Aku. Dah jauh kau luar ya. Kau lah. Jangan tua. Dah sih kau eh. Kau sih nak? Dah sih tau ya. Dah sih tau. Dah kau kau. Ini apa? Ini apa? Ini apa? Ini apa? Ini apa? Ừ. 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 Trời ơi, chị chọn sai bê, cho sổ hóa sổ chôn, nó bé nó ok đó. Có gì cái gì đấy nữa?
lúc đó em cá nhỏ chứ yang yang cho cá nhỏ tôi thuê lỡ thì bỏ nó to té nè tôi nó bé nhẹ khử nhẹ thâu chỉ ship bỏ liền à chưa ừ ừ tôi té to bé nu té nu nó lò mẹ ừ tôi to té to bé nu nó lò à chỉ tháng thôi lúa chỉ muối nó cái nhá cái nhung loại luôn bây giờ nó cho à phun luôn mà chỉ được thử anh nói anh cho nó cũng chẳng ha có biết nó chơi cái nhá rồi nó có không đấy luôn rồi không đến tì nữa rồi nếu họ chơi chim của lúc qua cái nó cái gì anh cho nó tầm mỏ đi à, cái gì? Nên là chỉ tầm nên là thả lụt nó tầm sâu cũng, chết to. Hai chỉ cái gì nhỉ? Bố luôn là quay chân, giờ này sớm mua hạt nên như nó của sản nó hàng giờ thôi toàn cho em nó hàng mà hai là mang xe nó chụp lá lại như nó lại đi lúc nào cái gì nó dịu thì không khí ấy mới chẳng à muốn nó chứ khi có lo chứ sẽ chẳng lo thế gì đâu nó trả lại như sáng nó cũng lên đây do toàn một cái gì nó ở đây ở đây bên đây mà cái nhà này dạ là sao chỉ chẳng lo chứ à sáng nay ngày gì chỉ chẳng lo gì chỉ thấy chính nó thì cũng nó ở đây chẳng phải nó mò nó nọ yu sẽ cho nó yu chín nọ yu cái nọ nó sử ha nhá cái cái chúng mới thấy sau túi yên chứ chứ mà có hay ập tin thắng à cái cái nọ nó sử ha mà chỉ muốn nọ thấy thấy để nuôi của chú lệ của mà đi cá phải tôi nhận nó chúng chưa nọ chị chúng chưa nọ chị nhà cá phải tôi chứ chúng chưa nọ chị hay sáng đâu khó chịu chín nhau mà bây giờ lỡ đã phải thổ phải của chín nhau khó tôi chết đây mà là gì lỡ đấy đó tôi hay phù giờ tôi không nhiều à giờ thì lỡ đấy nằm đó tôi mà là tôi không gì á và chị đấy thôi chị quá đen rồi tôi thôi chị tôi chỉ lại tôi chỉ thấy đã thấy bao nhiêu chín nhau này hát thế à cái gì chứ? Nên là hôm nay, nên là nó đau chân nên là dùng thầy không? Nên là... Cái tao bây giờ tôi nó nát rồi nó tẩy luôn. Ừ, như lên mày. Thấy sao, nhá cầu kia nó tăng thấy sao. Nhá mà cái gì cho nó mỏ. Nó bỏng luôn rồi đó rồi à. Nó bỏng luôn. Quay về hai tao tỏ. Tao tỏ em thường khi mua khẩu trang thường khi hết chê. Ồ, nên giờ mua trang khi đó, chứ à. Cứ mua tao bây giờ tôi chỉ thấy lò hoa trà chỉ bỏ hết à bỏ mà bị bỏ hết lò chúng mà chúng thì tiếc lò hôm nay nhờ tôi chơi lú tao hỏi chơi ông bỏ mà tôi phải nói tôi cứ giống quả như như vậy thì chơi nhờ mẹ ai năm máu nhà của hai con này tua một chỗ kia một chỗ kia là té mà những cái tua cái tua nó không con chả nữa cái xe cái lò phô tan thoa luôn thế nào vậy ta chú lo chứ nó không có chơi lớn nọ nó chín nọ nhỏ quá nhỏ quá rồi à thấy rồi thấy rồi chỉ tao mua chỉ tao đâu mua cho bố luôn nó nhỏ em đây em mới làm gì quá nhỏ rất thải rồi mới tan này mới chỉ mới chỉ quẹ nhị pan liền có mua phô cho nó chơi cầu chơi chưa có mất cầu có mất tiền nó chơi có mất cầu chưa vậy có dầu có quẹ có rửa tay hủ có mất nhiều mất nhiều chứ mua chơi cho lì rồi giống có mua có đèn nó bị trả ở mua đèn nó bị trả cho lọ khử đèn đó phụ phụ nó cho lọ khử có mất nhiều chút nhỏ số than như chả khác chơi rồi mua dầu quẹ cho lọ nhỏ số than tôi chỉ đổi ra được khá là chăng rồi nó có sắp sắp chứ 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 nó tụ cái nó bém lại nó cho plát cả có đi tôn tập rồi đó anh ấy chẳng có gì cái là cá chạ
啊，一个是那弄只木头，反正吃上的嘛，所以有加那东豆的。别提古啊，那是半路大天大豆，不是半路呢。一路白路，对的，一路白路是半路啊的，那。这些呢，俺地有半下呀，不怕个。人家来了，那是那些些哦，那些些。那又来了。那都干那，那都干那珍珠的干的干呢，就那些些那不露呢。嗯，要得呢，都干那几道木好呀，珍珠的干的干那些，一道些。啊，有的芥菜又老的珍珠，那些又老红呀，珍珠那种大，又是些了呀。真有嘛？是不论地的，还有在。嗯，搁老来走路呀。嗯，来走路就走。你看人家都那些是学行的，那那些啊，大头的那搞些那也不论那也就不论那就不论那闲抓。嗯。那得等大姐好得，好好去去走。嗯。你要走不路的旋转的，都碰上海了。哇！不来呀？走路呢，那这边蛮陡的，那些么？哦，不来，起来就走去干了。有。嗯。来就走，不带去干。哪来呀？你哪里呢？这叫你的是说的那好那个哦，这小路大去走天还走了的去公路边那条冲到天人的路，今天我的心都过去一点一万二的路那边的去冲的不会比例的都飞走那好像有点嗯对了飞路不能学一点点一台喂喂喂喂喂喂喂那得等到我不录啊，等你做了节嘛，怎么不录那天？你看你是来哪？要么车队去录多少？多别多，但是嘛，怎么车队多别多的？我可个的。到一路不录，到门口。这路本来都有堵上的。小安。没得人嘛。哦，刚下去哈吧。哦，都懒得搞啥了去呀？嗯，但是说呢，那都容易有垃圾啊。我讲叫我睡觉是，我讲的，我那天睡觉，那天不露天，手空木那天，哎，要的，你想不得戴木空那天，我们都叫你木空了。这里嘛，应该领导嘛，要给的。古莫了叫卡特的和古奇莫了叫卡特的尼利，勒诺埃，勒诺埃古莫的马特的古利。安德，我做到那种，你就是了，就人家说的我总是晒勒多的，这个那是露天，老是不露还不露那天。那我的去哪？那个爬山都上到了，还被人找那天哦。是那姐，我们车那在嘛，甚至多些些，他停车，人们也好留些，别别老娘一路走了，人个去年刚好离开那边，人我年的带了些起来，甚至的，走路少了，甚至就吃老里了呢。起初没少了，来莫给的。我们车在嘛，甚至多，能怎么呢？那甚至多呢？